Tere! Mina olen Rutt ja täna ma räägin teile natukene trikotaaži õmblemisest tavalise õmblusmasinaga. Sest tihti on nii, et kodus ongi olemas õmblusmasin, aga võib-olla see kõige lihtsam. Et tänapäeval on tihti kodudes ka olemas kõik overlockid, kattemasinad, aga kui sa oled alustaja ja tahad ikkagi endale teha trikotaažriteid, siis tegelikult saad sa selle tavamasinaga ka täiesti hakkama. Lihtsalt on mõned asjad, mida sa võiksid teada ja mida arvestada. Ja seda ka siis vastavalt oma masinale. Et ma täna räägin enam-vähem sama juttu, mis ilmus ka augustikuu 2019 ajakirjas Käsitöö, kus ma rääkisin ka trikotaažist. Et see sama info on tegelikult kõik kirjas, et kui sul on see ajakirjanumber olemas, siis tegelikult on sul siin kõik need samad näidised ja see jutt on täiesti olemas. Aga täna ma ilmselt räägin natukene juurde ka. Ehk siis, kui sa tahad oma kodumasinal tavalisel masinal trikotaaži õmmelda, siis sa võiksid kõigepealt vaadata, et missugused pisted sul on olemas seal. Kas sul on ainult olemas tavaline piste ja siksak piste või sul on seal olemas ka erinevad, kas täiesti selline trikotaaži siksak või on sul olemas seal veel mingisugused variante. Et kõigepealt tutvuma masinaga. Ja kui sul näiteks on, sulle võib ka olla täiesti vanem masin, aga selline, millel on hästi palju igasugused lisasid asju, siis sa võid ka vaadata, et järsku sa leiad kuskilt sealt masina juurest mingi sellise suure talla. Üldiselt nad on sellised mingisuguse suurema tagumise osaga. See on astuv tald. Ja kui sa nüüd trikotaaži õmbled, siis tavaline õmblusmasin söödab kangast ainult alt poolt selle hammastikuga. Aga kui sa nüüd trikotaaži õmbled, siis ta kipub sellepärast välja venitama, et see ülemine prestalt hoiab seda kangast natuke kinni ja alumised hammastikud niimoodi lükkavad kangast edasi. Ja kui sa leiad sellise astuva talla, siis on väga hea, sest siis ta lükkab ka ülevad su seda kangast edasi ja ei venita su trikotaaži nii palju välja. Mõne kanga puhul see ei ole nii suur probleem, mõne kanga puhul jällegi on. Et kui sa leiad, siis on väga hea. Siis kindlasti, kui sa hakkad kodumasina trikotaaži õmblema, pane trikotaaži nõjad. Ehk siis need on sellised kas stretch tähistusega või jersey tähistusega. Üldiselt kui ühega jätab sul näiteks pisteid vahele, näiteks stretchiga jätab pisteid vahele või jersey varianti proovida ja vastupidi. Kuigi üldiselt jersey variant, jersey nõelad on mõeldud rohkem paksemale kangale. Aga jällegi, sa kunagi täpselt ei tea. Ja miks ma kindlasti soovitan kasutada kas stretchi nõelu või jersey nõelu, ongi see, et universaal nõelad on terava tipuga. Seda sa ilmselt palja silmaga päris hästi ei näe. Aga sellisel juhul nad lihtsalt õmblevad mehaaniliselt sellest kangast läbi. Aga kui sul on stretch tähistusega nõelad, siis nendel on natuke ümaram ots, nad otsivad sellist pesa seal kanga vahel. Et nad ei lõhu seda kangast nii palju ja teine konkreetselt nähtav asi on see, et tavalise universaalnõelaga ta võib sul lihtsalt pisteid vahele jätta ja see õmblus lihtsalt ei toimi nii hästi. Ja nõeltest veel rääkida. Siis, kui sa trikotaaži hakkad rohkem kodumasinaga õmblema, siis sa võiksid valida endale ja otsida endale ka sellise kaksiknõela. Ja kaksiknõelaga on selline lugu, et sa võiksid selle valida kõige laiema kahe nõela vahega, mis üldiselt on neli. Ja kindlasti vaata, et see oleks ka trikotaažile mõeldud. Nii, lähme siis näidiste juurde. Kõige parem on kokku õmmelda trikotaaži sellise peenikese trikotaaži pistega, mis annab selle kanga venima ka. Sest kui sa nüüd õmbleksid täiesti tavalise sirge pistega, siis juba sellise venitamise peale käiks ilmselt läbi selline raks ja sul on õmbluses auk sees. Ehk siis trikotaažil, ehk siis venival kangal peaks see piste olema ka kindlasti veniv. Ja üks parimaid variante ongi selline peenikene siksak trikotaaži piste. Kui sul seda ei ole, siis sa võid õmmelda ka tavalise siksakiga. Aga see oleks sul hea võimalikult peenikeseks ja ilusaks timmida. Et üldiselt seda saab masinatel päris hästi teha, et seda sa pead natukene katsetama, aga see näidis, mis mul siin on natuke liiga lai, et sa võiksid selle teha peenemaks. Et see on selline tavaline siksak, kui sa paned siksaki peale, et mis siis tuleb, aga tegelikult ta võiks olla peenem ja üldiselt saab seda väga ilusti teha. Siis on olemas veel selline piste nagu kolmekordne piste. Tema näeb välja peaaegu nagu tavaline õmblus, ainult natukene paksem ja ta õmbleb seda niimoodi edasi-tagasi. Ehk siis ta natukene nagu tikib ja ta jääb ka venima, aga ta ei veninud nii palju,
kui see peenikene trikotaaži õmblus. Ehk siis seda sa võid ka kasutada, aga ole pea meeles, et see ei veninud nii palju. Siis on üks selline tore müügiargument. Paljudel masinatel on, kodumasinatel on kirjas, et on olemas overlocki piste. Ehk siis vale overlock. See põhimõtteliselt tähendab seda, et sellel masinal on olemas teatud tikkimusfunktsioon ja ta põhimõtteliselt tikib sulle selle piste siia. Samamoodi nagu sa tikiksid mingisuguseid tähekesi või südamekesi või midagi sellist. Et ta põhimõtteliselt tikib sulle selle ja kui sa tahad, et ta oleks ilus puhas, siis sa pead pärast veel kääridega selle üleliigse õmblusvarusid ära lõikama. Sest päris servade ta teha, see põhimõtteliselt saad, kui sa paned sellise talla, mis on suuna aga tald. Aga see võib olla päris keeruline, et kui mõni piste tahab seda natuke üle minna, et pigem ma teeks ta servast natuke ilmale ja lõikaks ülejäänud üle. Et, aga selle puhul on ka see, et noh, ta näeb siis siuke täitsa kena välja, aga ta nüüd ei veni nii palju, kui näiteks jällegi see sama see trikotaasipiste. Ja see võtab meeletult palju aega, sest ta tikib sul kõik selle. Et seda võib kasutada, aga ta ei ole väga praktiline minu meelest. Siis, kui sul on täiesti tavaline masin, kas või mingi vana tšaika, millel ei ole muud õmblust kui sirge õmblus ja siksak õmblus. Siis on sul selline variant, et sa võid lihtsalt timmida selle siksakjasti peenikese peale, aga sa võid teha ka kahe õmblusega. Ehk siis esimese õmblusega sa teedki täiesti siukse tavalise, noh, pigem natuke laiema või tavalise siksaki. Teed suht siia kanga serva. Ja teise õmbluse teed siia kõrvale sirgepistena, aga niimoodi, et sa venitad seda kangast hästi välja. Ehk siis see esimene siksak, mis sa tegid, see ei luba sellel kangal liiga välja venida. Ja kui sa nüüd teise õmblusega teed sirge õmbluse, mida sa välja venitad, siis ta ei lähe sul kohe niimoodi raks katki, kui sa seda venitama hakkad. Ja siis on üks selline tore variant veel, mida mina ise kasutaksin pigem ilmselt spordiriietel või sellistel sportlikel vabaajarõivastel või siis näiteks ka aluspesu õmmeldes, mida ma teen tavaliselt selle trikotaaži siksakiga ja mis on selline hästi mõnuse pehme. Ehk siis selle puhul ta on põhimõtteliselt kahe õmblusega tehtud. Et esimese õmbluse sa teed täpselt samamoodi nagu sellel näidisel on tehtud, et kuskil sentimeetrise õmblusvaruga. Ja siis teed niimoodi, et lõikad ühe õmblusvaru lühemaks, väiksemaks, kitsemaks ja paned teise õmblusvaru selle peale ja katad ära ja teed teise õmbluse siit servast ilusti. Et siis sa saad sellise mõnusa kaetud ja lameda viimistletud õmbluse, mis on õhukene, aga samas tugev ja samas venib ka. Nii siis, kui sa tahaksid õmmelda näiteks sellist tavalist lihtsalt T-särki, siis peamised õmblused sa saad õmmelda seal näiteks kas siis peenikese siksakiga või trikotaasi siksakiga, et siis kõik üleõmblused, küljeõmblused ja ka selle kaelakaare kandi, siin on mul overlockiga tehtud. Ja selle video teises osas ma näitan ka, kuidas seda võiks täpselt teha, et kuidas seda kaelakaare kanti teha ilusaks, nii et ta ei jookse sul siit kuidagi välja, aga ikkagi tavamasinel. Ja sellel on siis pandud siia taha ka selline venivilu kant, kuna see on lastesärk, siis see tagumine kant peab kindlasti ka venima täiskasvanud ja sa võid panna ka tavalise puuviljapaela. Ja allääred on tehtud siis sellise dekoratiivse pistega, ehk siis minul on siin väikesed tähekesed, nii nagu särgi peal on ka. Et nende dekoratiivpistetega on päris hea allääri teha. Et, ja alläärtega ongi tegelikult sul põhimõtteliselt kolm võimalust, kui sul on tavaline masin. Sa võidki kasutada erinevaid need dekoratiivpisteid ja katsetada, mis venib järgi ja mis ei veni. Et näiteks minul on siin peal on südamekesed, need venivad ka päris hästi. Et kui ta on nüüd hästi tihedalt täis tikitud mingi selline variant, siis need ei kipu venima. Aga sa saadki võtta väiksed lapikesed, katsetada, mis venib, mis mitte ja mis näiteks sobibki sinu selle disaini ideega või kangaga. Et minul näiteks need südamekesed sobivad hästi, siis on need lained, mis ma kasutan.
ja siis on kahed ringikesed, mis näiteks sobivad poiste riietele päris hästi. Siis kõige lihtsam variant muidugi on see vana hea siksak, et sa võid ka siksakiga teha, et ta jääb venima. Ja siis on see kolmas variant, mida kodudes hästi palju kasutatakse, on kaksiknääl. Ehk siis ta imiteerib kattemasina õmblust. Ja kattemasina õmblus on see, et kui sa vaatad oma T-särgi allärt või näiteks T-särgi varukat, siis see on see õmblus, mis seal venib. Et tal on selline kaks rida õmblust ja pahemal pool, no siin üks kattemasina näidis ka, et paremal pool on kaks rida õmblust tavaliselt, võib ka rohkem olla. Ja pahemal pool jookseb siis niit niimoodi üles alla, et see on eraldi masin, seda overlockiga ei tehta ega tavamasinaga. Aga kui sul kodus seda ei ole, siis sa saadki panna selle sama selle kaksiknääla. Ja pealt poolt näeb ta siis välja nagu kattemasina õmblus, aga pahemal pool jookseb siis see pooli niit niimoodi siksaki üles alla. Et jällegi ta ei ole päris nii venil, kui on kattemasina õmblus, et tal tuleb selline stopp mul praegu siin ette. Ja kui ma seda kattemasina oma tõmbaksin sama palju, no siis mul ei tule seda stoppi nii kiiresti. Aga samas sa saad ilusti oma asjad tehtud. Et paljud ütlevad, et see kaksiknääl õmblus kipub peale pesu hargnema, aga see ongi, tundub, et see statistika on 50-50, et pooltel hargneb, pooltel ei ole mitte mingit probleemi. Ja on teinud seda täiesti merinodest, lükratest, puuviljad, trikotaasist igasugustele väritide. Et põhimõtteliselt ikkagi julgen soovitada ja toimib täitsa hästi. Et tasub natuke vaadata oma masina kasutusjuhendid ka, aga üldiselt kaksiknääla sa niidistad niimoodi, et sa viid mõlemad niidid koos läbi ja siis sa pead vaatama kindlasti oma nõela juurde, et kas seal on kaks erinevat niidijuhikut või ei ole. Et siis tasub seda masinakasutusjuhendit vaadata, et mis ta sul seal soovitab. Siis mõned nipid veel, kuidas sa saad kodumasinaga hästi trikotaaži õmmelda. Et kui sul on näiteks selline masin, mille saab prestala tugevust reguleerida, siis on hea, kui sa võtad selle prestala tugevuse natukene maha. Ehk siis see pealmine prestald ei suru sul siis nii kõvasti selle kanga ja hammastiku vastu, et ta hakkaks nii väga välja venima. Kui sul on võimalik, keera prestalla tugevus maha trikotaaži jaoks. Kui sul seda ei ole ja natukene venitab seda kangast välja, siis sa saad teha nii, et sa õmbled selle õmbluse ära, kuidas on väga ilukki, vaid natukene. Siis sa saad võtta oma auru triikraua ja selle ilusti tagasi aurutada. Kui sul lokib ta ikka kohe kõvasti, siis on ilmselt sul vaja mingisugust muud abivahendit, kui sa ei saa kasutada seda prestalla tugevust, kui sul ei ole astuvat alda. Siis on sellised nii-öelda vanakooli nipid, et sa võid panna sinna toestama seda kangast näiteks mingisuguse õhukese paperi või kalkariba. Osad soovitavad ajalehte, aga ajaleht kipub määrima, no oleneb, mida see, mis värvi kangast sõõrde. Ja siis on olemas veel ka igasuguseid erinevaid nii-öelda liimikangaid, vees lahustuvaid ja igasuguseid variante, et kui sa näiteks tikkimisega tegeled, siis see kindlasti võib-olla sul on juba kodus midagi olemas. Et mina üldiselt pigem panen siis kas kalka või sellise küpsetuspaberi mingi riba, siis tõmban ühelt poolt õmblust ära ja teiselt poolt õmblust ära. Et seda tihti läheb isegi vaja pigem mitte trikotaaži õmblemise, vaid näiteks kui sa tahad endale kuskile peale mingisuguse kunstnahk tasku näiteks õmmelda. See kunstnahk haakub ka ilusti sinna prestalla küll kinni, et siis sa võid ka sinna panna näiteks selle kalka või küpsetuspaberi jupikese vahele, kui sul on natukene seda vaja teha. Ja kindlasti alati aitab sind korralik pressimine ja triikimine peale igat õmblust. Et see teeb sinu töö kindlasti palju lihtsamaks. Ja siis vist ongi põhilistest asjadest nüüd kõik ja video teises osas ma siis teen läbi sellise näidise, mis on õmmeldud täiesti ainult tavalise masinaga ja siis ma olen kasutanud ka seda sellist õmblust, mis on nii-öelda maha õmmeldud, lamedaks õmmeldud ja ma olen natukene valinud sellised väljapaistvad niidid ka, et on ilusti näha, et kuidas sa siis saad teha sellist kaalakaart ja kuidas sa võiksid teha neid lamedeid õmbluseid. Et selle ma näitan ka kõik ära, kuidas ma teen, kuidas ma arvutan ja üks variant, kuidas trikotaaži õmmelda kodus. See video tuli palju pikem, kui ma arvasin. Et tundub, et teemasid on palju ja andke mulle teada, kui on mõni teema, millest te veel teada tahate. Sest oma kursustel suudan ma läbi võtta ainult väga väheseid teemasid.
et sellest trikotaažist me räägime ka ja räägime ka paljudest teistest teemadest, aga see õmblusmaailm on nii lai, et mul on väga hea meel, kui te annaksite mulle teada, millest te veel teada tahate. Ja tõesti suur aitäh vaatamast ja vaadake järgmist osa ka. Tšau!